Wala syahra rajaba aman ijtahada fi balaghal maqsuda wa kana minal faizina indallahi bada asyhadu an la ilaha illallah wahda la syarika lah mattakhadha sahibatan wala walada asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana abduhu wa rasuluh nabiyyun ja'ana bil bayyinati wal huda Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur lagi senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas anugerah pemberian nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kepada kita yang begitu banyaknya, yang senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga kita berdoa agar senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan hati kita senang dan gembira, rajin dan giat melaksanakan taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai usaha dan ikhtiar kita untuk meraih ampunan Allah Subhanahu wa taala, untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa taala dan berdoa agar Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita dunia dan akhirat, mati beriman dalam keadaan husnul khatimah dan dijauhkan Allah Subhanahu wa taala daripada siksa api neraka. Amin ya rabbal alamin. Sesungguhnya berbahagialah karena kita dapat memasuki di bulan Rajab yang selagi akan kita masuki yang sangat bersejarah ini, yang tiada dapat dilupakan oleh segenap kaum muslimin. Di bulan Rajab inilah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diserahkan dan dimi'rajkan untuk menerima perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu ibadah sembahyang atau salat lima waktu, yang mana kita orang yang beriman, kewajiban kepada kita sebagai syariat, usaha dan ikhtiar kita untuk senantiasa selama kita hidup di alam dunia untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala salat lima waktu ini sebagai tanda iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat yang banyak Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Sebab dengan datangnya bulan Rajab ini kita diingatkan betapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat kehadiran Allah Subhanahu wa taala untuk menerima perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu salat lima waktu. Sungguh tinggi nilainya dibandingkan daripada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala lainnya, bukan menggunakan seperti ibadah zakat, puasa dan haji dan ibadah-ibadah yang lainnya. Dan juga di bulan Rajab ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rajabun syahrullah wa Sya'banu syahrul ummati wa Ramadanu wa Sya'banu syahrun nabi wa Ramadanu syahrul ummati kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di bulan Rajab, bulannya Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita dianjurkan untuk senantiasa bertobat, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dianjurkan kita untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meraih rahmat dan ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala. Di bulan Rajab itulah kita diwajibkan menyadari pentingnya ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana sembahyang atau salat lima waktu. Ketinggian nilainya salat lima waktu inilah sehingga kita dekatkan Allah Subhanahu wa taala sebagai sendi agama, kunci agama kita, sebagaimana sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Baihaqi, sembahyang lima waktu itu adalah sendi agama atau tiangnya agama. Dalam perjalanan Isra dan Mi'rajnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesuatu masyarakat yang dilihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kepala mereka dipukuli, golongan umat-umat dipukuli kepala mereka masing-masing hingga pecah. Manakala pecah kepala mereka, dikembalikan Allah Subhanahu wa taala seperti sedia kala, lalu dipukuli lagi sehingga pecah lagi kepalanya. Begitulah terus-menerus keadaan mereka umat tersebut, tiada henti-hentinya mereka memecahkan kepala mereka sendiri yang dilihat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Maka Nabi Muhammad SAW bertanya kepada malaikat Jibril, siapakah gerangan wahai malaikat Jibril mereka itu yang mereka memecahkan kepala mereka sendiri? Malaikat Jibril pun menjawab, itulah wahai baginda Rasulullah, golongan atau gambaran orang-orang yang tidak mau melaksanakan ibadah 5 waktu, yang kepala-kepalanya mereka berat melaksanakan sembahyang 5 waktu, salat 5 waktu. Kemudian baginda Rasulullah SAW berjalan lagi ketika beliau Isra dan Mi'rajnya yang diangkat Allah Subhanahu wa taala, melihat suatu golongan, suatu masyarakat yang kemaluan muka dan belakang mereka hanya memakai secara kain. Mereka dihalau seperti unta dan binatang kambing, dan mereka memakan buah-buahan yang berduri dan rasanya sangat pahit, juga memakan daripada bara api yang serta batu-batuan daripada api neraka. Baginda Rasulullah SAW bertanya lagi kepada malaikat Jibril, siapakah mereka itu wahai malaikat Jibril? Dijawab oleh malaikat Jibril, itulah wahai baginda Rasulullah, golongan orang-orang yang tidak mau menunaikan ibadah wajibnya, baik zakat, tidak mau melaksanakan sedekah harta bandanya, padahal mereka diberi Allah Subhanahu wa taala keluasan rezeki dan nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, tetapi mereka tidak mau menunaikan kewajiban mereka melakukan zakat. Dan baginda Rasulullah SAW melihat lagi seorang laki-laki yang berenang-renang di sungai darah. Di saat itu pun ia dilontari dengan batu-batuan hingga mereka batu-batu masuk ke dalam mulut mereka dan penuh perutnya dengan batu tersebut sampai ia tenggelam. Begitulah keadaan mereka seterusnya, tiada henti-hentinya. Baginda Rasulullah SAW bertanya, siapakah orang itu wahai malaikat Jibril? Dijawab oleh malaikat Jibril, inilah wahai baginda Rasulullah perumpamaan orang yang memakan harta yang haram, memakan makanan yang haram, yang riba yang tidak dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan banyak lagi kejadian-kejadian ancaman-ancaman bagi orang-orang yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, bagi orang-orang yang tidak mau melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar hati kita, jasmani kita, rohani kita senantiasa dipelihara Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat yang haram, maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hati kita, jasmani kita dan rohani kita senantiasa senang berbuat taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dosa-dosa kita diampuni Allah, sehingga Allah memberikan rahmat barakah kepada kita, diselamatkan Allah Subhanahu wa taala dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Usikum wa nafsi bi taqwallah wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yas'alunaka 'anil syahril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Barakallahu lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa hakim wa tafaddal wa barik bi jalalika wa tabarika ala asrafi ibadika sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala kulli sahabati ajma'in. Alhamdulillahilladzi syarrafana min nuril iman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tunji qailaha min adzabin niran. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-wasilatul uzma fi nailil ghufran. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sabiqina bil iman. Amma ba'du fa ya ayyuhal muslimun usikum wa nafsi bi taqwallah wa hamizu ala ta'atillahi wa rasulih wa alamu anna Allah shalla ala nabiyhi qadima wa qala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina
وسلم تسليما كثيرا. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم اصبر الرعي والراعية واجعل بلدتنا هذه بلدة آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمتكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر.